Aku la kueteh tah gua pengalamenta masing-masing. Biasana jelma lo mericuh kal jumpa persoalan enda adalah jelma si jore-jore saja atena umumna. Bage mbue, bage rata-rata. Erkiniteken la erkiniteken biasana jelma la bosor kal jumpa ras persoalan enda. Adi banci ula ndigan pe jumpa bage la. Murid Tuhan Yesus enggo 3 tahun ia ras Tuhan. E pe bage-bage kang carana rukur, ola min jumpa masalah atena. E maka sanga jumpa persoalan, nterem nge jelma nuduhken biak aslina. Deba, hebat daya tahanna, deba kiam ia, deba ceruni, deba ingkar janji, dan sebagainya. Enda teks si bacaken kita, pustaka si bacaken kita enda kira-kira nandangi berkat Tuhan Yesus ku surga, mulih Ia ku rumah Bapa. E maka ipegegehina ajar-ajarna, erkiteken etehna ajar-ajar enda nandangi macam-macam sekali gayana e. Yesus metandai neken ajar-ajarna, nandangi persoalan e banci kari mulihken pinakin dekahna bage kumat sembergahna. Lit ajar-ajar megegeh kal erjanji. Tapi tupung reh persoalan la dalankenna janjina ndai. Contohna Simon Petrus. Pernah nandangi mate Tuhan enda, berkat bendaku nandangi mate bendaku nina. Isiksa kalak bendaku janah i bas wari si peteluken keke ka pagi aku nina Tuhan. Merawa-rawa Simon Petrus, "E, ise pe la banci ngganggu Kam, Tuhan. Adi lit kari kalak ngganggu Kam, tingkah lebe mayat Karo mergana," nina. Pas tangkap Tuhan Yesus, anak ndai lebe kiam. Sungkun Moria Simon Petrus enda, "Lo kin kam murid Yesus?" nina. "La kutandai pe," nina bage. Memang jelma enda enggo beresiko, enggo lit perngulahna bage. Nandang-nandangi kerja rani e melalang kalak lanai reh gereja, bage gelarna. Tapi di nandangi pasu-pasu anakna. Kunitap perkugerejana. Nandang-nandangi pemilihan pertua diaken enda kam kari mejingkat ya. Tentang nehken persembahen e lanai idah. Melala bage jelma. E labo anak beru Sibayak ningku e. Anak beru Sibayak e jarang bage, jarang. Bicara lit pe sada. Sada gia di kam jelmana. Lo kak buat buena lat-lat enda, sada gia di kita. Lit ka ajar-ajar Tuhan Yesus enda, ntah piga IQ-na pe la kueteh. Cerita Tuhan kerna kematenNa, cerita Yesus kerna penderitanNa, cerita Yesus nandangi kiniseranNa, rempet ka Tuhan seh kam pagi surga, ingat kita ya, sada kita kanan, sada kita kiri, nina, jabaten kanca atena. Tuhan ngerana A, ia ngerana B. Tuhan ngerana penderitaan, ia ngerana posisi bage. Lit nge jelma enggo dekah ras Dibata enda pe la nalar maka tehndu. La main otakna. Kataken A, B usur jabapna, kataken B, C usur jabapna. Ntah ja ngukurna pe la kueteh. Yesus cerita kematen, ia cerita posisi. Bagenda ka kita HUT ke-10, otak mo parimo, bage-bage dia jelas je jelmana. Lo je ukurna. Kita jenda kebaktin, pusuhna ngerirak wortel bage la je. Sirang ia ras tendina. Kam ma jeng kam e? Oh, jeng pada, adi lang lah. Siban ngereleng tendi. Mbiar ka aku bagindu jajeda kam la base. Melala ajar-ajar Yesus bage, maka hebat nge pustaka enda, turikenna dengan jujur. Kalak Kristen enda labo kepe kerina jago, bage. Labo kerina hebat, labo kerina setia. Labo kerina kalak si erkemalangen man Dibata enda enggo tepat pengangkaina kerna Tuhan. Labo asal enggo ndekah ita ras Dibata si tah nari sura-sura Jahwe. Banci jadi enggo ndekah pe labo angkana. Si Tomas tiap wari ras Yesus. Idahna Yesus e, bage. Enggo melalap ia ras man, bage. E pe lo ia tek-tek, padahal enggo besur kal man, bage. Bali-bali kam ras kita enggo ndekah ras Yesus e, tapi banci jadi la kam sitandai kal. Bage-bage ka enggo ajar-ajar Yesus. Tapi Tuhan e perkeleng kal. Nandangi berkat ia ku surga dahndu, eteh nang sekali kocar kacir ajar-ajar e. Reh nina, "Kusikapken penampat man bandu." Enggo ntahna ajar-ajar e labo beres akal. Aku e dalanna seh ateku jadina nganan Yesus enda. Eteh nang kita bermasalah, eteh nang kita la sempurna, eteh nang penandaita kerna ia labo tengtengsa. Janji si belasken kita e pe lo sitepati. Lit denga kin kam jadi langa lunas janji imanndu? Lit ya, man kalak si bage keleng kal ate Yesus e. Lebih kal atena keleng. Tapi maka la kam mate-mate seguri. Yo, kan jadina atena kam, Bang. Lang dari sisi kai pe lo beres saina, maksudku. Bage-bage ajar-ajar Yesus mirip ras anak baru sibayak. Ngena kal atena, wah, narim kak Yesus. Lang aku dilik jelma, nokoh bangku bualina, kusur tokohina, bage-bage ndandu mon-mon. Latih ka nge siakap, baci ka nge, wah, kin nge dede ta. Tapi Tuhan la. Enggo ntahna sekali kocar kacir ajar-ajar e. Isikapkenna ka penampat man bana, luar biasa ya. Enda lebe poin pertama. Tupung itah ras itandai Tuhan kita, la kita tadingkenna. Tapi ijagana, ikelengina kita. Tupung surat Johanes 14 enda itulisken, paksana kal si mimpin kerajaan Roma e merawa jelmana. Isiksana kerina kalak Kristen, itangkapna, ianiaya, ipitnah, ipemejin-mejinna kalak Kristen. E pemerintahan Roma tupung e. E maka, la piga jelma ngasup ngaloken si bagenda. Tupung e enggo kataken Yesus, "Kentisik nari kam pas bagi biri-biri i tengah serigala. La kin mungkin menang?" Gua mekak ndue. "Kentisik nari kam bagi biri-biri i tengah serigala. La kin banci menang?" Bas la banci menang e enggo metah Tuhan gua kari deba mental ajar-ajarna. E maka i tengah kekacauan enda me Tuhan nina, "Kusehken pagi penampat man bandu. Kubere man bandu Kesah Si Badia si negu-negu kam." Kekelengen Tuhan. Arah teks enda, la ijanjiken Tuhan man anak-anakna zona nyaman. La ijanjiken Tuhan maka kegeluhenta la pernah ersoal. La pernah Yesus erjanji maka geluhta la pernah jumpa perbeben. Kuakap enda perlu sicatat mulai wari enda. Kuakap lit nge laguna pe ari Yesus. Kai laguna bahasa Indonesia? Yesus tak pernah berjanji bahwa langit selalu biru. Pas. Tapi tah gua gia perpulungen. Perpulungen enda ngarapken langit biru tena usur bage kape. E maka berbeda kal janji Tuhan ras sura-sura perpulungen. Ntah e nge erbanca kalak Kristen enda depresi, sebab nina Tuhan A, sura-sura perpulungen B. Nina Tuhan kentisik nari ayak-ayak tentera Roma kam. Reh nina kalak Karo, "Aku la ateku ersoal." I ja akapndu perjumpanta ras Yesus e? Tuhan tidak menjanjikan tidak ada masalah. Si ijanjiken Tuhan, "Kutemani kam bas masalah." La pernah kataken Tuhan, "La kam jumpa perbeben." Si kataken Tuhan, "Ras kita ndalani perbeben." Enda me kuakap kalak GBKP enda la sor. Kalak Karo enda ula min tena jumpa masalah. E maka si tabeh-tabeh tena usur bage. Aku kuorati kap piga-piga perpulungen tadahndu. Kai nge erbanca atendu malem ningku. Lit empat belasken kalak Karo sumber atena malem. Ntah kita pe kari anak baru Sibayak bage ka. Cuba kari ngata kam adi rembang kari seria. Kupepulung me kalak Karo retreat i Sukamakmur, kai kemalemen atendu ningku. Tahndu kai belas-belasna? Sehat-sehat nina. Cocok kapndu? Cocok, cocok. Aku pe cocok. Peduaken kai ningku? Simpar rejeki nina. Cocok kapndu? Cocok. Peteluken, keluarga harmonis nina. Cocok kapndu? Cocok. Peempatken, anak megiken kata nina. Cocok kapndu? Cocok. Iya, di kalak Karo si cocok elah gedang nari tudina. Nggalar janji manela nida. Si periksa lebe sada-sada. Si cocok siakap ndai. Gelah ula kari arah cocok siakap e turah birawanta. Sebab biasana, adi menurut ilmu jiwa, kai kam si merincuhna, e kam si birawanna. Kai kam si merhatna, e si mesukahna cai dabanna pusuhta. Kai bandu si mergana, e akapndu si ngerina nina dat. E maka umpamana, adi merga kal kapndu sen enda, birawanen kal kam la ersen. Adi merga kal kapndu rupa mejile enda, asal ringut mis nge kam stres. E maka sicek lebe empat ndai sura-sura kalak Karo. Sehat-sehat nina. Me ninta ndai ri. Egi aku sungkun kam. Banci kin jelma sehat rasa metua? Enggo dieteh ndung lang? Sura-sura si kai kin pelahena? Lo kin kapndu angan-angan pamuin ngejang te? Etehndu la daur, e kam merhat. Beres kin lah kita e? Etehndu ma daur, e kal atendu, gua nari me ban. Lit kin jelma la sakit? Enggo dieteh ndung lang? Gua maka e sura-surandu. Kam lebe jabap, salo padah kita aku jabapi. Kam lebe jabapi tendindu ya, nalar nge kita ya. Ningkum kak nda, lo kak dalih ersura-sura enda. Enggo dieteh ndung sura-sura ndai lo banci jadi, kai kin maka iban sura-sura. Mesi dauraklah pan. Ola min aku ringut ningen, pemindon kai kin kapndu e. Banci kin kita maringut. Ringut nge. Kita kalak Karo e depet kal bahani sura-sura si la siangka nih. Adi sieteh nge lo banci jelma ma sakit. Erlajar kita ngaloken sakit, gelah sanga sakit e pe lit denga oratna bage. Labo asal sakit minter siakap banta liah. Sakit e pe melalang gunana, adi makap kita sakit-sakit pe. Bahaya, enggo mekak duta darah pe la siakap mesui. Enggo retak pe mites e la siakap mesui. Sah kita enda pemere Dibata maka tehndu. E tanda si ibereken Dibata bahwa bas dagingta enda lit man pekenan. E maka adi lit bagi si mesuindu, tanda lit man pekenan, ola kami ternumpah padan. Ena bahaya. Sah kita enda melala kal gunana maka tehndu, kam pe ban ma sakit-sakit ena, jago kakndu bandu lang adi sakit ka kam sekali-sekali, melala guna. Adi sakit kita dahndu kurang ternget siakap teman reh ndahi kita, mungkin erdiakoni. Perlu kita teman. Tapi adi la kam sakit-sakit, turah dosandu, anak kalak man dahin nindu jai. Memang la kam si sakit e. Kami sekali si sakit e, dahndu kurang ternget durah bepe runggu. Adi kalak sakit, pandangen siakap. Aku pe pernah kang bage. Sakit ap Nora, kujuti bage. Kakilah pe kam mabeluh jaga diri ningku ka, gelah teridah tempaku jagona saya. Kalak Karo dikit pe bage, sanga lit salah kalak e, empetkenna kal gelah ia tempa jago, lang ia pe longor. Mis pebelin-belin salah teman e, aku pe bage, salah sakit guru kita kupandang. Bagilah pe bagi kami na pernanden pangan hidup ka itu. Ena kak marukur, ningku ka. Situhuna aku engko kak rugi ndarat senku juga. Si deban kuban alas, kita pet kal bage cara antar ukur. Ala kai suruh si pandangi, lang kita jenda dirawanen. La kualoina pe, sinik ia. La kujabapina, lang iangkana si misi kuetena. Ence sakit ka aku sekali jadi. Enggo mulai aku dirawanen. Balas dendam nge sekali ateku. Sa aku deh kuempetken kal sanga sakit ndai. Sekali aku sakit, pekerina ka nge ateku. La. Sanga aku sakit ndai kadu ian-ianina ku je, alun-alunina di atas kuang. Rembang ka obat si kupanah ndai lanai ka bana ntabeh perpan, pagi bana babah. Sulang-sulangi Nora ka aku, ah, mama Karona kan. Kupekaskas ka babahku e, kupemanja-manja aku. Gelah ndekah aku je ian-ianina ateku. Dakepna ka aku, mana ka aku rengku e, ah, bang, ah, na. Sedap kak sakit e ndai te. Maka tangan. Selande aku sakit, jarang aku dakepna. E maka kam pe sakitkenlah. Melala gunana sakit enda. Kalak kai pejabat e ban jarang sakit, dahndu lolik si erdiakoni. Sakitken sesekali. Nggalar pajak restoran cajangna. Sakit nin kena sesekali gelah dahi perpulungen e. Jadi kudan sakit enda pe lit gunana. I je maka sieteh perlu kita teman. I je maka iuji keleng ate. Sanga kita sakit e maka teridah kesetianta bage. Perlu sakit. Peduaken. Ninta ndai simpar rezeki. Cocok denga kam, lo? Cocok. Cocok, aku pe cocok. Riur sekali. Adi banci bayak min, bage kin? E kak penderitaan anak beru si bayak, paksana kurang-kurang bayakna. Galang sa biayana nuan roro tambah katenah kena perpupuk-pupuk. Kurang nalar juma enggo ndekah pe. Bage dekahna itar juma lalap lar lajar. Ngarapken kejuah-juahen arah erga. Kalak Karo enda melala kak sumber kemalemen atena arah si la pasti. Enggo ntah gu erga la banci kontrol. Ise kin kam ngasup ngontrol erga tanah Karo enda? Em kak nduban jadi sumber kemalemen ate, maka mate terarap-arap nge anak berstagi. Rembang kal sumber pengarapan si la daurat kam ngatursa. Engkai kin maka bas si la daurat aturndu e bandu sumber kemalemen ate, mama ine. Si daurat aturdulah ban sumber kemalemen atendu, ola bas si la daurat. Bayak min aku ninta, sekai kin bayak enda? Cuba aloindu lebe aku, sekai kin bayak enda? Gua? Gua? Arenda lebe, sakai bayak enda ka? La lit batasna. Arenda sakai bayak enda bi? La lit balangna. Uga nindu ndak si la lit balangna. E maka ndigan pe lo datndu. Adi lo tah duja balangna ndigan datndu e. Enam kalak Karo ndai ngataken jago usur sura-surana pe la tah ja tampukna. Daurak kin kakndu dat si la tah ja balangna enda. Enggo dilang me lo ndigan pe kam bayak. Asa kai kin bayak enda? Adi la terbelaskenndu ndigan pe la datndu. Sok lo tahndu asa kai. Enam salah sada si man koreksi bas kita kalak GBKP. Uga nindu ndatken si la tahndu. Lang adi terbelaskenndu banci kak dat. Contoh, bayak enda 1 miliar ninta, mege kin? Bandu angkana. Bayak enda 1 miliar. Akulah umpamana, merat aku bayak 1 miliar teku senku. 10 tahun enda 1 miliar teku tabunganku. Berarti adi 10 tahun 1 miliar, berarti per tahun lit min senku 100 juta. Me bage kin? 100 juta bagi 12 bulan, berarti harus aku nabung per bulan 8 juta. Adi 8 juta per bulan bagi 30 wari, berarti tiap wari harus kudat sen 270 ribu. Kai nge naban pencarin gelah 270 ribu omset? Nontil? Lang. Si rempu kede? Lang. Kai dage ban gelah dat 270? Erdahin. Aku panditandu. Ngajar musik aku. Nulis buku aku. Lit kuban produkku. Lit si biak man dayanken. Ngajar ka aku. Ceramah ka aku. Ma kudat dungna 250 ku 300 sada wari. Jadi banci pendeta Krismas datna sen 1 miliar 10 tahun nari. Banci. Sebab enggo kubelasken asa kai. Morah kertendu, aku ras jorena nari canda orang kende. Morah kertendu, aku ras jorena nari canda orang. Sebab kuteh asa kai bayak enda. Kusungkun anak kutaku, asa kai bayak ningku, la kuteh nindu, kuandat sa. Saya keluarga harmonis, ma cocok denga kap lu. Enggo kidah kam lemas jabap. Lanai kak kam tek bandu e. Berat kami sekali. Lagi mentah dong kartina harmonis e. Oh. Kai. Entah ningken, entah belakang jabap. Harmonis dengan adi rekor-rekor kita. Sindeken sada lagu empat suara. Benana nari ngasa dung sada pe la bali, tapi ntabeh megikensa. Beda tapi indah, em harmonis. Adi bagi kita e ngateta kalak kerina, ena lo harmonis, ena solo. E maka dini pertua diaken, perpulungen GBKP bagi ia tena ndaharana, ndigan pe lo harmonis. Ena keluarga solo, lah. Bahasa lembutna, tepatna, perate-ate. Perate-ate enda doni enda pe lo jore, surga pe lo inganna maka tahndu. E maka dini kam jenda perate-ate, enggo jelas sainganndu karbena ena. Lo banci ku surga. Potongen bulu mata tadi denga piga-piga perate-ate ya. Apalagi si lit pengian dagingna, enggo pasti lo banci jore. E maka adi merat kam keluarga harmonis, la banci perate-ate. Peteluken, peempatken, anak megiken kata ninta. Cocok denga kap do? Anak enda arah ise kin ia erlajar? Orang tua. Maka adi nande bapana pe njabapi, anakna pe bage. Maka adi lit anakndu lalap njabapi, nande bapana nge la rorat. Sebab kita nge na ikut-ikutna. Adi merat kam anakndu megiken kata, kita lebe erlajar megi-megi. Enda sar ngerana anakta, sinik ko. Imenmu pe meratah, ninta. Enggo ka pagi kam Saitun, adi enggo metulang ngerana i je. Adi lanai bo main otak enda, maka kam kang pagi ngalokenca pengajaren dua. Adi merak kita jago anakta, beluh ia erlajar, beluh ia ninggal-ninggal, nandai bapana lebe erlajar megi-megi. Ntah nungkun anakta, ula jabapi, tah lepak ia, ola sergangi, begiken. Uga maka meser Cina, Mak, nina. Enam kola rotak bali ras bapana. Jakadah ko Cina ntebu olongor. Bali ko ras bapam ningen enda begi bapana kahe. Bapana ate ngilas anak isakken bage ka usur. Mbok-mbok kate Mamre. Uga maka datas bulan panina. Bali kok mereng ras nandempe. Aci katah kok bulan teruh kalangah ka olongor. Maka di bage-bage si ban ngajari anakta, si pantikken ia usur, reh mau tunang bangsata enda maka tah. Maka kunen usur sidang ngawan, si jabat-jabatan je usur sidang rumput. Ntah lit enda perlongor kami kalak Karo enda te. La terampil megi-megi. Langa pe dung kalak ngerana jabapi. Kam lit kang bage? Gua nari lah pening. Kuai keningen sedak ka kuakap. Lang ningen bage ka. Kekelengen ni Tuhan. Sumber kemalamen ate labo ban kai pe kerina bagi ukur. Hati-hati kita kerina si suraken kita banci jadi sumber rasa khawatir. Sura-suranta banci jadi sumber rasa sakit. Sebab kai kita si merhatna, banci e dalanna kita rate mesui. E usur tawaren Iblis man banta doni enda. Beluh ketempa Iblis e muat ukur. Tapi arah si tawarken e me birawanta jadi. Lokin kapndu ena ngerbanca manusia ndabuh ku bas dosa. Manusia enda merincuh kal mehaga, meganjang, hebat, jago. Eteh Iblis kal e sura-sura jelma. Ula kal sempat kita kitiken asa ise pe. Ola sempat kita teruken asa ise pe. Ula sempat kita mejinen asa ise pe. Angka Iblis e, maka itawarkenna i Taman Eden. Maka ula pan buah tengah peken e nina Tuhan, biar ia seri ras kam. E maka panlah gelah bali kam ras Dibata nina. Eteh Iblis kal merhat kita e maka tah, maka hati-hati kam merhat-merhatndu. Arah merhatndu e kari benai. Adi nina kalak kuta Kaipar, hati-hati kam nandangi sura-sura. Sura-surandu e dalanndu rate mesui. Kalak Cina jago kal erbisnis. Menciptaken sura-sura si la perlu bas dirinta. Si la perlu ah pe banna ita merhat. Si la iseh ah pe ita banna kita jaka-jaka. Janah si enggo lit e la ate tabanna malem. Em jagona gundari doni enda nciptaken kebutuhen baru. Gelah la ate tajadi tare dirinta. Kalak Cina bagen gundari mana? Ciptakenna usur rasa khawatir, ijanjikenna usur rasa nyaman. Merhat ka kita. Yesus la pernah bage janji. La pernah kataken Tuhan man banta si lang-lang. La janjikenna man bandu zona aman. La pernah katakenna man bandu maka geluh enda la ersoal. Tapi janjikenna kam megegeh. Em daya-daya doni enda gundari. Tambahina usur birawanta. Tapi labo berena solusina. Wari enda nina Tuhan, "Kubereken bandu penampat." Kebetulan kata penampat i jenda dalam bahasa Junani ipakena advocatus spiritus. Berkat aku tik nari nadingken kam, kutadingken penampat, advocatus spiritus nina ertina pembela. Sebab nandangi ihakimi, ijejali kalak e sekali rasa bersalah, rasa tidak nyaman, rasa tidak damai sejahtera dalam diri. Ibanna maka la atendu malem tare dirindu. E maka nina Tuhan, "Kubereken pembela si nampati kam gelah tenang gelohndu. Soal e labo kari bene, tapi pentar kam ngangka persoalen. Ifitnah kalak Roma kam sekali, tapi Aku bela kam, bahwa kam mahal di mataKu. Icikuraki kalak Roma kari kam, tapi Kubela kam, maka merga kam i bas matangKu. Ipelawes kalak Roma kam sekali kutandu nari, tapi ku ja pe kari kam berkat ras kita," nina Tuhan. Begitulah janji Tuhan. Jadi labo benekenna kebiaren, tapi temanina kam bas kebiaren. Kalak Karo, em pantangenna ola min jumpa masalah. Sementara lalap kita jumpa masalah. Janah pekelak-kelak doni enda usur si bagi dia. Kekelengen Tuhan. Cuba lebe siamat-amati perdalanen geluh kam. Adi la ateta lit jumpa perbeben, kira-kira lit nge sada jengkal lah gia taneh doni enda ingan si la jumpa perbeben? I ja akapndu lit doni enda tapak sada jengkal lah gia la jumpa persoalen? Ma lit. E maka adi la atendu ersoal, sada nca dalanna. Berngi enda berkatlah kam ndahi Bapa ku surga. E minter kal lanai lit soalndu. Ngata kam, tulis. Bereken man panitia, ntah kutotoken, kari karaben enggo meli. Adi la atendu ersoal, ulanai kam jenda. E misi. Doni enda ingan kalak pang nantang masalah ngenca. Doni enda ingan jelma si ngasup ngalaken perbeben. Si lang ola je. Gua la akapndu cocok. Cocok lagi cocok akapndu bagenda pustaka, gua nalah bahan pe ia deh. Alkitab kak ngata celo Christmas. Doni enda mbue soal. Ingan kalak megegeh kenca doni enda, maka adi kurang-kurang gegehta, kurang-kurang pentarta, berat kita. Kataken Tuhan, "Kubereken bandu penampat." Gelah arah persoalenndu e pagi, idahndu Aku erdahin, janah itandai kalak e Dibata arah perbebenndu nina, coba akapndu e. Kepeken lit tujun Dibata mereken kita perbeben. Man Dibata perbeben enda labo kesialen. I bas Alkitab melala kal anak-anak Dibata melala persoalenna. Si pertama lebe si Jusup. Idayaken seninana ia. Benterken kalak ku sumur. Ernolih-nolih ia idayaken. Seh ku Mesir. I Mesir ka pe jadi budak. Ifitnah ka ia, masuk ka ia penjara. Ada penderitaannya. Penderitaan e tah guna kai? Gelah teridah Dibata erdahin, seh maka arah penderitaan si Jusup, dungna jadi perdana menteri ia i Mesir, terakap man kalak Mesir, terakap man kalak Israel. Em tujunna kita bereken Dibata perbeben, gelah arah perbeben e kita sekolah, tambah pemetehta, arah perbebenta melala kalak e dat inspirasi baru bage. Keduaken, Musa. Ia pe melala perbebenna, enggo akapndu ia lawes nadingken Mesir, buronan politik ia erkiteken bunuhna kalak Mesir dua. Lawes ia ku taneh Midian, erjabu ia je, empoina beru Ginting. Enggo lit je anak nipupusna. Enggo melala kambingna, melala manokna. Enggo erlajar ia nuan wortel. Rempet suruh Dibata mulahi bangsa Israel ku taneh Mesir ulihi. Melatih kal e, enggo me akapndu jore si kerajangenta ulihi ka mesera. Em kalak beru Sibayak si la sore. Ia ulanai lit tena kiniseran bage. Tapi Musa ngalaken kiniseran la guna dirina, guna bangsana. Nggit ia menderita gelah terakap man kalak si deban. Ayub pe pernah ka menderita. Jore kal geluh Ayub enda. Sehat-sehat ia, keluargana sikap, ndeharana mejile, anakna mbugis-bugis, asuh-asuhna melala. Cian ate begu. Begu nari percian kini nari. Maka kam pe lit je percian, sering e. Bagi ada percian, Pak. La atena kalak Jawa. Dahi begu me Yesus. Cakap-cakapina Dibata maka tandu. Ula kerkakndu pertua diaken cakap-cakap si Dibata lang begu pe. Dahi begu enda Yesus. Audiensi kang ia. Tandu kaina begu man Dibata. Anak enda maka malang kal man bandu Tuhan sebab kadaina pe sikap. Jabuna sikap, ndarana sikap, anakna jilen, ertana cukup. Ise gia nina. Coba min bana anak enda pendeh mis ngena murtad nina. Agoi min ertana iban ia sakit-sakit mis kari siap nina begu man Dibata. Tandu kai nina Dibata ngaloi, silakan. Kasahna ilo banci buatndu. Labo pagi anakku enda meger nina. Coba kapndu bagem Dibata ngaloi. Silakan uji anakku enda. Labo kari ia meger nina. Erjudi kap Dibata bas diri si Ayub e. Silakan nina, labo kari ia meger nina. Sempat kapndu kita murtad me Yesus mela, sebab izinken enda ye. Jadi penderitaan jelma lit piga-piga maknana. Si pertama lebe gelah arah penderitanta idah Dibata erdahin. Arah kiniseranta e tambah pelajarenta. Arah kiniseranta e nterem jelma terselamatken. Jadi bas Alkitab, adi kalak erkiniteken ndatken kiniseran, la guna dirina tidak menderita pribadi. E maka adi lit kam jenda menderita pribadi, guna dirindu kam menderita, lo kam GBKP. Kalak GBKP dilarang menderita untuk diri sendiri. Menderita ente untuk kiniulin jelma si nterem. Uga maka Dibata ermulia, maka ula sitik-sitik nde padanku, nde padanku, ce. Aku terakhir enda dahndu kubegi-begi ka turi-turinta kita anak Baru Sibayak enda, kita mesti tandana di sada kuta ita. Kalak Baru Sibayak enda pet kal nuriken kiniseran. Nuriken penderitaan. Ntah kadaindu nge tambah juara menderita kita tiap wari. Aku si mesrana gundari. Aku si mesrana. Aku. Ba maka malem kal atendu juara menderita enda. Kadaindu nge tambah nuri-nuriken kiniseran e. Atendu gelah kam dikasihan-kasihani. Gua minta semacam pengemis cinta bage. Berharap orang mengerti bage. Boleh, boleh saja. Tapi kuakap enggo masana kita kalak GBKP tidak menjual penderitaan untuk menunda berbuat baik. Itu mental yang paling bawah. Lanai masana sidayaken kiniseranta supaya kita tidak berbuat baik. La lit oratna juara menderita enda. Nina Tuhan Yesus, "Ikutken Aku, dalanken pedahKu. Sebab pasangen si Kubereken man bandu e ntabeh ras babanKu pe menahan." Nina Tuhan bage, adi bahasa Indonesianya, "Kuk yang Kupasang itu ringan dan bebanKu pun enak." E maka adi lit kam berat kal akapndu ngikutken Yesus e, mbiar aku no Yesus bas dagingndu e. Sok di Yesus bas la bage. Mepas e. Yesus ngataken si kukataken e ya, "Adi ikutkenndu katangKu, pasangen si Kubereken baban man bandu e menahan, ntabeh," nina Tuhan. E maka adi lit kita kalak GBKP, latih akapndu lalap GBKP, dan mbiar aku la Yesus bas dagingndu. Apai kam jenda usur juara menderita daya? Ntah baigun kin kita, banci kin la berat. Adi ras Yesus, ntabeh babanKu, menahan nina. Menderita enda adi bas Tuhan menahan kap. Sebab Tuhan e menderita erkiteken keleng ate. Keleng ate menahan kap, kap banna nggeluh enda. Aku kuinget, adi kelenglah ateta jelma edahndu la kap lit berat. Cina dua-dua pe si pan tabeh siakap adi sieteh dalam rangka nekolahken anak. Oh, bage. Ntabeh siakap man cina dua-dua. Sebab sieteh nekolahken anak. Banci kap penderitaan idah kalak, urak perpanta, tapi situhuna malem ateta. Adi ngena ateta jelma idahndu, maka siakap latih erbintuas pe ku juma. Erdahin pe kita suruh temanta adi ngena ateta dahndu, la kap masalah. Ma ingetndu nai ngerondong-ngerondong. Suruh rondong te kita nangkih batang tualah, meter kal kita sedas. La kal siakap latih nangkih batang tualah e. Adi ngena ate. Tapi adi nggo mbuk-mbuk ate dahndu, suruhna muat piring pe ngilas kal ate, ya tako aku pembantu ninta. Lang adi ngerondong nai dahndu, asal ngena ate dahndu, kurang-kurang pe jilena manis siakap. Bispisen temanta kesahna pe bau tasak telu, jadi ateta. Adi ngena ate dahndu la lit berat geluh enda. E maka adi lit kam jenda enggo usur kap ndu latih ras pasangenndu, ma nai nge kam si ngenan. Ai pe ceritana. Asal si ngenan enda ma berat. Ma berat. Aku ban ngenan ateku norah dahndu. Tokur padongku bang nina, lo, padungku la pe lit lo dalih, jadi kin ateku. Cupingna saja pe lit padongna banci bage. Lang nak engko saja manukurenken, ninta ka bage. Kalak si ngenan enda la berat. E maka adi berat denga kap ndu nggeluh GBKP enda, duganku labo kam si ngenan ras Yesus. Apai si langa lunas janji man ndai? Kucekak lap tak-tak ne. Lo kam si ngenan ras Yesus. Tuhan bage nina, "Tik nari ngenanami kiniseran kam, aku tanda ngena ateku kam, ikut aku je." Bage, ya. Ikut aku je. Tuhan tidak meninggalkan kita. 2 minggu si lewat kita pekan doa. Nungkun ajar-ajar, "O Tuhan, ajari dage kami ertoto." Ajari Yesus me muridna ertoto. Jadi lit bas pertoton Tuhan ah ndai tempa-tempa pertoton, tapi ah ndai latihan mental ras guna. Si pertama kelebe adi ertoto nina Tuhan, kerembakenta ras Dibata. Erbanca geluh enda la berat, rembak ras Dibata. E maka kalimat pertama pertoton Tuhan si belasken dage ras-ras, "O Bapa kami," bage. Labo bengkila, labo mama tengah nina, ntah puang kalimbubu kami nina, Bapa. Gelah ola berat geluh enda memang e kin rahasiana rembak ras Tuhan. Labo la ersoal. Ersoal pe adi rembak ras Dibata, tenang geluh enda. E maka, Bapa gelarna. Aku adi rembak kita ras orang tuata dahndu, lit kap pertenangta geluh enda. Labo perlu kita gedang kal rukur adi rembak ras orang tua, begitu. Aku bapangku matah dua anak kabung. Adi merat aku man miso, lo gedang kal kuban ngerana man bapa. Lo pernah merat aku man miso ningku man bapa. Bapa Barus mergana bere Tarigan anak kabung. Kuteh maka kam erdahin kantor PU, golongenndu ko enggo kami enda golongen 4A. Tah lit nge gajindu tah 4-5 juta. Banci kang kita ndukur miso pa ninta, parapna kita banci. Gua ni mai na kari. Adi bapa lo bage, pa, miso, lagi tai. Bage sa. Em di deher. Lu bage kindil bapa. Pa, miso ni, buat teh. Oke. Aku dahndu kompak kelas Nora. Kami enggo 26 tahun berjalan. Erteman-teman kamar enda tah 5 tahun ah. Jadi mulai mehuliku sampai lat-latku taksa. Kai si merimku ras si mbetuku pe taksa. Bas kai aku hebat, bas kai aku loyo angkasa. Mbatuk pe aku angkana. Batuk seperempat pe angkana. Batukku e pe tehna kai isina. Mbatuk aku bage, ningku, "Sekalengger kopi." Mbatuk aku senari, gua kareh goreng. Kubaca kamus, erti mbatuk labo goreng. Daramindu buku kai erti mbatuk labo kopi. Tapi ban kompak kami, mbatuk saja, kurah kopi susu, kurah pisang goreng. Em di kompak. Erdibata pe kam di kompak, lo perlu gedang ertoto, Bapa si di surga. Nih, buang kane. Lange kam rembak ras Dibata maka naki-naki suruh pirasatna. Mebegeki. Oh. E maka kalak si la rembak ras Dibata, birawanen kin usung adi rembak. Keteluken, keduaken. Enca rembak kita ras Dibata, cuba sibelasken pertoton Tuhan sekali nari kali, ras kita kerina. Tiga, ya. O Bapa kami si ni surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu, doni enda bagi ni surga. Oke. Aku rembang ngajar aku kampus. Kalimat si ipake oleh Alkitab dalam bahasa Junani, tupung kita ajari Tuhan ertoto, terjemahan bahasa Karona la tepat. Isina bagenda min terjemahan aslina bahasa Junani, ipake kalimat aorist tiga, adi lit je temanku si sekolah teologi jurusan Biblika. Aorist tiga ertina third person imperative. Tupung ajari Tuhan kita ertoto, rehlah min kinirajanNdu, aku je temanndu. Sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni surga, ikut aku ngerjakensa. Bage. Kalimat sada e la ibelasken. Tapi e ertina. E maka ajari Tuhan kita ertoto, gelarNdu pebadia min, aku pebadiaken Kam, Tuhan. Rehlah min kinirajanNdu, aku je temanndu. Sehlah min peratenNdu, ikut aku maba peratenNdu. Jadi ertoto man Tuhan enda adalah selain tanda kita dekat ras Tuhan, keduaken tanda kita ada dalam pekerjaan Tuhan. Em erti ertoto. Ertoto e labo mindo saja, tapi membuat kita bersatu dengan Tuhan dalam pertoton e. E maka ertoto, Bapa kami si di surga, tanda ndeher, rehlah min kinirajanNdu, ras kita je erdahin. Kenca kita ada dalam kedekatan erdahin ras Tuhan, e maka kalimat peempatken, bere kami nakan cukup wari enda. Alemi salah kami, jagai kami bas perbebenna. Nendu uruten enda, rembak ras Dibata, ikut erdahin, ndahiken kata Dibata, e maka berikutna, bere kami nakan cukup. Adi kalak Karo ertoto lang, sura-surana lebe belasina, Tuhan, anak kami enda nggo menda galak, perlu kami enda pupuk wortel, kerga kaban kena Cina. Nande anak-anak pe enda sakit ka, sehat ia ban. Dahin Tuhan ndai sada pe la singet, jangta saja tas cakapken. Enam pertoton kalak egois. Kalak Karo bage kena ertoto. Ia langa ikut erdahin bas kinirajan Dibata, sura-surana enggo belasina. Kam gua kin biasa ertoto? Mebage ndai kal, engkap maka sada pe la seh. Enggo kataken Tuhan darami lebe kinirajan Dibata, e maka tambahken kena bandu. Pertoton Tuhan ah kape. Rembak ras Dibata, ikut kita pebadiaken Tuhan, ikut kita maba kinirajanNa ku doni enda, ikut kita jadi temanNa gelah seh peratenNa doni enda. Enca e kerina jadi, bere kami nakan cukup. Lo nakanta lebe cakapken, ersada kam lebe ras Tuhan, dahiken dahinNa, urusen keperlunta, berekenNa menyusul. Kita majangta usur sicakapken, kam kal gia sekali ah, reh kade-kade ku rumah. Kam tandai sape lang, meriah pe kita lang, rembak pe kita lang, dahinndu lo dia tenan, rempet ia mindo je ningkih ka bandu tah 25 juta, berendu? Lang, si geleh nge pe. Lo korotak ninta. Bage-bage nam toto kalak GBKP man Dibata, jang nan cacakapkenna, erdahin ras Tuhan lang. Ntah en maka klasis enda lambat pertumbuhan ekonomi. Mbue san cakapken jangta, la ikut kita ndahiken dahin Tuhan. Si kuataken e pertoton Tuhan la selera Krismas e. Asal la tepat bandu rumus enda, makenna. Enggo jelas ya, rembak ras Dibata, erdahin ras Tuhan, e maka pido sura-suranta. Apai kam jadi usur mak togel? Buat 2 3 4 ndarat 4 3 2, dat sentah lang. Lang, jeng nomor e, tapi dirbalik, la dat. Tepat? Ue, mata apai jenda mak togel usur. Arah bulu matana pe kutandai. Aku pitu lapis matangku ni. Si babana be guna kulo saya pe kuidah. Ula kerina dukrina kam enggo beres e lang. E maka musil deba enda. Pangani tuyul sendu. La kerina ertandu ena jang Dibata, jang anak ah deba. E maka sekak dulatihna sekalak kam cari, dua singkrikenca, Idris sada. Gengken. Totoken pela jore si di bagai nang pergelok. Ula kakari YouTube kendu merawa-rawa Christmas ni buka. Kalak GBKP pengka kal pengata-ngata. Totoken Christmas ita mate naga. Baci kilang di bagai nang pirasa. Usul ga pilu lako di boga. Sekali nari. Adi atendu jore nggeluh. Rembak ras Dibata, dahiken dahinna, peteluken, bere kami nakan sukut wari. Lu banci nakan ku leben taningen meriah pe ita lang. Bagin terakhir, e maka nina, sebab kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, seh rasa lalap. Arah kerina si pindo e, Tuhan ka je mulia bage-bage. Jadi awalna pe meriah ras Tuhan, guna kemulian Tuhan, berena keperlunta, terakhirna, kam ka si mada kinirajan ras kuasa nina, maka kai pe dahinta, guna kemulian Tuhan ka ulihi, la lit sada pe gunanta. E maka diri denga kita kalak GBKP, kai pe carikenndu, kai pe banndu, guna kemulian pribadindu, situhuna kam ngenca imbang Dibata losena. Catatndu cakapku. Asal kai pe dahinndu la dalam rangka mbarken kinirajan Tuhan, sial. Retap nari. La banci kam jore. Enggo jelas kata Tuhan, rembak ras Tuhan, dahiken dahin Tuhan, pindo keperlunndu, terakhirna demi kemulian Tuhan. Tidak ada demi diri kita. Kita enggo ulang tahun pe-10. Temata, beritaken tetap si meriah. Enggo pas kal e. Ulanai kal turikenndu juara penderitaan ndai, teman. La lit i je kinirajan Dibata, kataku. Ugalah tambah jemaat GBKP enda pe di Birawan tang usur turiken. Uga kak ditambah perpulungen e ku gereja adi aru ateta usur cakapken. Erberita si meriah enda labo ban la lit persoalen. Bas penderitaan e kak kita jadi penemu inspirasi. Gelah teman-teman yang sama-sama menderita mendapatkan ide. I bas perbebenta e kita nuri-nuri betapa hebatnya Tuhan, gelah temanta si radu rate mesui ndatken inspirasi. Gelah ula kari, ih, ninta usur. Ise merat ku gereja di kita si nuri-nuri enda pe Birawanen. Enda nina Dibata maba berita si meriah. Labo maba berita gulut. Tandu kesehatan tapi tergantung berita si baba kita. Adi berita meriah usur baba dahndu, ayo wae pe kak lit perjilena. Adi berita gulut usur baba, ayo wae pe lit permejinna. Perdiatekenndu gia sebelahndu e dahndu, adi meriah pusuhna, ayo na pe mejile nenin. Adi si rarat ia bas ras ayo wae kena angker. Bedaki pe mejin. Ya. Soal ukur nge enda maka erbanca lebih kal beratna geluh enda, lebih ka soal nahangna. Si terakhir enda mate kukuturiken banta berita si meriah. Berita si meriah e dibutuhkan karena ada berita gulut. E maka ula baba gulutna. Berita si meriah ini memang misinya menandingi yang berat-berat. Mengantisipasi si gulut-gulut. Berita si meriah e ningen membaba motivasi man jelma si bas perbeben. Jadi dahin perberita si meriah, Labo njumpai jelma si bas kondisi meriah, tetapi membawa berita pada mereka yang memiliki pergumulan. Baru Sibaya, enda me tema si ipilih Klasista. Tetap kita erberita. Berita si meriah labo nuriken pustaka ngenca. Berita si meriah kai pe banci. Apai kam lit jenda bulung galuhndu enggo malem? Turiken man teman e, gua teknikna. Apai kam jenda erbinai erjengil ras bulangenndu? Nce gundari enggo meriah. Turiken teknikna. Apai kita anakta sedekah enda la ita erkuan, sekalenda enggo ita meriah ras. Turiken teknikna. Setiap orang itu punya pengalaman manis. Turiken man temanta gelah jadi inspirasi. Ola simpan pribadi-pribadi. Apai kam jenda enggo banci bandu wortelndu 1 hektar 32 ton sekali ku tiga. Kataken man teman, ola ka bualindu pupukna, gelah jangndu nca ku tiga. Erberita si meriah itu adalah strategi bagaimana membuat kemajuan. La bas dirita ngenca, tetapi kemajuan juga pada temanta. Biasana, kalak si maba berita si meriah, ia lebe mejuah-juah. Labo man kalak si maba kita berita si meriah e kari untungna nomor sada. Man si erberita e nge. Sebab biasana kemalemen ate sangat berhubungan ras kai isi pusuh. Reh bersihna pusuhta, reh jilena isi ukurta, reh tenangna kita. Perdiatekenndu gia pagi. Asal si mejile-mejile bas pusuhta, tunduh pe ntabeh. Asal si mejin-mejin bas pusuhta, medem pe mesera. Cuba inget-inget pengalamenndu, pada ge tabehen muat tunduh e. Si inget ateta ngena tah si inget ateta ngilas. Siapa i? Nginget, enggo dieteh kaina. Bage min ban metenang kam nggeluh. Enda suruhndu kami pandita ertoto, pendeta totoken ti aku gelah tenang aku nggeluh nin. Seimbangndu la ingetndu mate rempet nge. Lo banci jore kalak si salah rukur. Harus kin mejile basa maka rajin kam erberita si meriah. Aku kuperdiateken negara-negara si berkembang erkiteken mejingkat maba berita si meriah. Kalak Israel cepat perkembanganna, melala gia si ngimbangisa. Berkat mekakndu Paulus i Jerusalem nari, ku Istanbul, ku Turki. Ijumpaina jah sekalak Moria gelarna Lidia. Lidia enda sekalak perbinaga uis, nterem pegawaina. I rumah Lidia enda me Paulus ngajar ngawan. Peridiken nterem jelma. Dungna Lidia me erberita si meriah ku Jerman. I Jerman pajak me lembaga pekabaran Injil gelarna RMG, i Belanda pajak pekabar Injil namanya NZG, genduari enggo ersada RMG ras NZG gelarna UEM, United Evangelical Mission. NZG me reh ku GBKP, na maka tahndu. Gelah idahndu gua deherna Paulus ras GBKP. Paulus, Lidia, Jerman, Belanda, GBKP. Generasi penelimaken sa Paulus, GBKP Simalem. E maka kita kempu Paulus kita. Adi ni bulangta perberita si meriah, kempuna pe bage. Adi Paulus la ngadi-ngadi meritaken berita si meriah, ncerempet kakndu anak baru Sibayak la erpei-pei. Salah ni bulang kam ena. Lau kam anak Yesus adi la kam erpei, maka tahndu. Kita enda si nursur Paulus e. Nca Paulus, Lidia, Lidia berkat ku Jerman, Jerman berkembang RMG ras NZG berkat ku Tanah Karo. Kita generasi kelima kenca Paulus. E maka di GBKP lanai erberita si meriah. Situhuna lanai kita pas. Lanai kita pas. Keuntungan erberita si meriah berikutna. Kalak si maba berita si meriah e, si atur-atur kap dirinta. Sebab adi la maba keriahen, e si maba berita e pe cilaka. Berita si meriah, selain erguna man kalak, man si maba berita e nomor sada. Kira-kira i Klasista enda berita meriah kai kap banci sisumbangken ku runggun si deban, ku sektorta. Erbinai aku menghadiri sidang klasis Jakarta Kalimantan. Klasis Jakarta Kalimantan surplus klasisna. Mencapai 125% rezekina persembahkenna man Dibata. Tepuk tangan kalak kerina. Kalak nge tepuk johe. Nina si nterem. Reh ningku bana, "Bas kai nge atendu malem maka kam ertepuk e?" ningku. "Tercapai kami target," nina. Jadi teman-temanta si la tercapaina target e gua, ningku. La ia banci ertepuk. Kubereken PR nambaru. Kesuksesan GBKP labo erkiteken runggunta jilen asa runggun kalak. Kesuksesan GBKP labo erkiteken sektorta mantapen asa sektor kalak. Lanai bage ukuren GBKP maju jaman enda. Ukurenna GBKP maju, lit sura-surandu erban kalak si deban maju. E maka ningku teknik nyusun program runggun ras klasis jaman gundari, labo terpenuhindu target si bereken ketua klasista. Bukan, bukan. Cara